m'avais tiré du repos d'Amboise par la voix de ce sorcier. Je vous regarde et je parle. Dieu, cela fait si longtemps. Et je viens à vous, moi, Leonardo di Serpiero da Vinci, pour vous parler d'art. Vous en avez fait une chose immense et minuscule à la fois. Immense. Parce que jamais autant d'images, de sons, de formes n'ont circulé sur la terre en un seul battement de cœur. Des millions de pinceaux invisibles peignent chaque jour, des millions de voix composent, des millions de corps dansent devant des miroirs qui renvoient le monde entier. L'art n'est plus enfermé dans les palais ni réservé aux princes. Cela, je l'approuve de toute mon âme. J'ai toujours rêvé que la beauté soit le pain quotidien et non le miel rare. Je me souviens, il raidit Francia, François Ier, ce grand diable barbu qui m'arracha mon cher Milan en me promettant plus d'or que vous n'en pourriez en dépenser et une liberté totale. Il m'installa au Clos Lucé, tout près de son château d'Amboise, comme on installe un oiseau rare dans une volière dorée. Un jour, il fit percer un passage souterrain entre nos deux demeures pour venir me voir quand bon lui semblerait, sans se faire annoncer. Imaginez, le roi de France rampant dans un tunnel comme un galant pressé pour venir contempler un tableau à moitié fini ou me demander si j'avais enfin trouvé le moyen de faire voler l'homme. Il passait des heures assis par terre, les jambes croisées à me regarder peindre, oubliant cour, ambassadeur et guerre. Il disait « Leonardo est le seul homme au monde devant qui je n'ai pas besoin d'être roi, et moi, vieux Toscane rusé, je le laissais payer mes dettes, mes toiles, mes expériences folles. » En échange de quelques sourires de la Joconde qu'il convoitait plus que Milan ou Naples, un jour il déclara « Je veux que Mona Lisa reste près de moi jusqu'à mon dernier souffle. » Et elle resta en effet dans sa chambre, et moi quand je rendis l'âme, il me tint par la main comme un fils tient son père. Voyez-vous, même les rois les plus puissants rêvent que la beauté leur appartienne un peu. Vous avez réalisé ce rêve-là, vous l'avez donné à tous, ne reprenez jamais ce cadeau. Votre époque est également minuscule, parce que trop d'images naissent et meurent avant d'avoir été regardées avec l'œil lent qui seul fait naître la vraie beauté. On fabrique beaucoup, on contemple peu, on montre vite, on regarde moins, on aime le geste plus que l'œuvre achevée. C'est le risque de l'abondance, la satiété avant la saveur. Mais je ne viens pas pour gronder. Je viens pour dire ce que je vois de lumineux et ce qu'il faudrait ranimer. Vous avez rendu la couleur plus vive que mes plus beaux pigments. Vos toiles de lumière surpassent ce que j'osais rêver dans mes traités sur la peinture. Vous faites chanter les métaux et les cordes d'une façon que ni luth ni orgue n'auraient pu imaginer. Vous avez donné corps aux songes, vos statues marchent, vos peintures bougent, vos histoires prennent vie dans l'ombre d'une salle obscure. J'aurais donné 10 années de ma vie pour voir cela une seule fois. Dans vos arts, j'ai vu que trop d'œuvres naissent parfaites et froides, sans la trace de la main qui tremble, sans la faute qui révèle l'homme. Vous copiez si vite que vous oubliez d'inventer lentement. Vous cherchez la surprise immédiate plus que l'émerveillement durable. Mes conseils, puisque vous me les demandez, sont les suivants. Gardez l'outil le plus neuf, mais ne jetez jamais l'outil le plus ancien que celui qui sait faire vivre une image en 3 battements de cils sache aussi tenir un fusain. Et laissez la poussière de graphite salir ses doigts. La machine doit rester servante, jamais reine. Réapprenez la patience du regard. Une œuvre mérite d'être regardée plus longtemps qu'il n'a fallu pour la créer. 10 000 images en 1 heure ne valent pas 10 minutes passées devant une seule qui vous brûle l'âme. Cherchez encore la nature, elle reste la seule maîtresse absolue. Allez dessiner le pli d'une vague, la ride d'un vieillard, le vol tournoyant d'un oiseau. Tout le reste n'est que variation sur son thème éternel. Acceptez la laideur, la lenteur, l'erreur, la beauté véritable naît toujours dans la lutte, jamais dans la facilité lisse. Et concernant ces machines prodigieuses et presque magiques, ne craignez pas qu'elles fassent aussi bien que vous craignez, seulement qu'elles vous dispensent de faire mieux qu'elles. Enfin, souvenez-vous de ceci. L'art n'a pas pour but d'être nouveau, il a pour but d'être vrai. Et la vérité aujourd'hui, comme au temps où je peignais une femme au sourire énigmatique, se cache toujours dans le tremblement d'une ligne, dans l'hésitation d'une ombre, dans le souffle retenu devant la merveille du monde. Continuez. Osez. Regardez plus lentement. Aimez plus profondément. Et que la beauté vous accompagne.